Damdamag Region 1 fuel cost relief na ipaay kadagiti apektado at tricycle driver manalon ken mangalap ijay Santa Fe, Ilocos Sur. Ken life-saving skills na isuro kadagiti agtutubo ijay Baknotan, La Union. Dadto maa detalye iti panagsubli ni Dayan Monica Tukay. Iti Ilocos Sur, naipaayan ti fuel cost relief dagiti apektado at tricycle drivers. Manalon ken mangalap iti Santa Federated Farmers and Fishers Association ken ti asosasyon dagiti tricycle drivers iti munisipyo ti Santa Fe. Talugasot ta rehistrado at tricycle drivers ti naipaayan iti krudo nga agatan iti 2,000 pesos. Maramnama pa nga manayunan ti agnumar ti nasao a subsidiya. Naipaayan mat iti krudo nga agatan iti 2,500 aging ga 5,000 pesos dagiti rehistrado a manalon ken mangalap. Iti Ilocos Norte, papapigsaan ti probinsyal a gobyerno ti local power resilience babaan iti panangadaptar dagiti homeowners ti solar energy. Iti sidong ti solar rooftop project, nagperma ti katulagan ti probinsyal a gobyerno, Ilocos Norte Electric Cooperative, ken dumapay a pribado a sektor, tapno italo ti panakaaramat ti solar rooftops ken net metering. Daytoy nga inisyatibo ket dakkel a tulong tapno makisayan ti electricity cost tunggal households. Ti panagbayad iti solar rooftop system ket agpaut iti 3 aging ga 10 ket 5 a tawen. Iti Pangasinan, nagunod ti probinsya ti kaunaan na pwesto para iti kababaan at childhood stunting prevalence wenno dagiti ubing akurang iti growth and development. Pamanaknak daytoy nga umdas ti may papaay a serbisyo para iti salunat nang runa kadagiti ubing kabinatang dagiti barangay health workers ken nutrition scholars tapno mapagtalinaed ken mabantayan ti salunat dagiti ubing iti umuna asang haribong aldaw a development dagitoy. Nagunod ti Ilocos Sur ti makainam a pwesto ken La Union iti may kasangapulo a pwesto. Iti La Union, isagsagana ti lokal a gobyerno ti Baknotan dagiti agtutubo a manayunan ti panakaamuda iti epektibo a life-saving skills nang runa ta manamnama nga adu ti turista ken bisita nga agturong iti lugar ita a summer season. Inamapulong individual ti nakipasat iti programa iti sidong ti Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ken Surf Life Saving Philippines. Agtultuloy ti nasaw a programa tapno may pasigurado nga ad-adupay nga agtutubo ti makaadal iti life-saving skill a maaramat no addaman ti emerhensya. Dayan Monica Tukay para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.